¿Cómo están todos ustedes? Espero que se encuentren excelentemente bien, que se la estén pasando de lo mejor y sean bienvenidos a un nuevo video de su canal, David Biker. En esta ocasión nos encontramos con la nueva Bajaj Pulsar N250 modelo 2023. Actualmente la podemos encontrar por el precio de 74.999. Ahorita en este momento van a conocer un poquito más del sonido de su motor, sonido de escape que tiene esta bonita motocicleta. En cuestión al sonido, pues se me hace similar al de la Pulsar NS200, que es un sonido muy particular. Y pues de entrada ya podemos ver un faro totalmente nuevo con iluminación completamente de LED. Más que nada, pues en este video vas a conocer un poquito más del sonido de escape motor de esta bonita Pulsar N250 modelo 2023. Y pues sin nada, vamos para allá para que puedas conocer un poquito más de esta motocicleta. Y pues de entrada vemos ya su tablero completamente análogo de esta parte y mitad digital. Desde este apartado ya podemos ver que cuenta con el botón para poder cambiar el tipo de odómetro. Tenemos el velocímetro, la hora, indicador de combustible, la marcha ganada, primera, segunda, tercera, cuarta y quinta velocidad, revoluciones por minutos, testigos de neutral, testigos de motor, temperatura. Y para poder ya hacerle el mantenimiento de esta bonita motocicleta, vamos a empezar desde cero. De la parte de su manubrio encontramos el cortacorrientes, que es desde esta parte. Tenemos el botón para las luces y aquí sería el encendido electrónico de esta bonita motocicleta. Y pues escuchen ahora ya en unos momentos. Tenemos el botón de direccional izquierda y derecha, tenemos el botón de luces bajas y altas y el claxon, que sería de esta motocicleta, y sería esto. Y pues vamos a comenzar a encenderla para que conozcamos un poquito más del sonido de motor y escape de esta bonita motocicleta. Y empezamos por esta forma. Como lo pueden escuchar, es un sonido sumamente muy agradable. El sonido del escape es bastante ronco y pues lo van a estar escuchando nuevamente. Como lo pueden escuchar, es un sonido sumamente muy ronco. Al momento de ir a una velocidad promedio de 100 kilómetros, pues el sonido se queda y se mantiene. Y pues sin duda es una de las maravillas que Bajaj nos tiene para este mercado mexicano, que actualmente pues ya lo llegan a incorporar. Y tenemos aquí un puerto USB donde puedes cargar tu teléfono de manera muy fácil. Y pues sin nada, en el tema de las luces, ahí tenemos las luces bajas. Y al momento de encenderla, pues ya se pone su tablero ya con este color de fondo de color azul. Podemos ver las luces bajas y las luces altas. Como lo pueden ver, se diferencia un poquito más el tono. Y como estamos en una tienda de las tiendas Coppel, y pues no se diferencia tanto por la iluminación que tiene toda la tienda, pero ahí lo podemos estar viendo, las luces bajas y las luces altas. El claxon, que me gustó bastante, es un claxon sumamente muy potente y pues su sonido es bastante agradable. Y pues sí te ayuda bastante tanto para el camino de ciudad y para adentrarte en unos 250 centímetros cúbicos. Es más que suficiente una Pulsar N250 modelo 2023. Y pues es lo más nuevo que la marca Bajaj nos trae para este mercado mexicano. Vemos ya en el tema de su faro principal, iluminación de lupa, que esta iluminación pues se me hace particular a la iluminación de la RS200, que al igual viene siendo de lupa, solamente que esta ya es iluminación completamente de LED. Al igual vemos esta parte que es en iluminación de LED. Y me gusta bastante la parte de su stop, ya que al igual es iluminación de LED. Y como lo podemos estar viendo, pues este apartado sería de esta forma. Las direccionales, ahí ni que se diga, viene siendo las mismas direccionales de la Pulsar NS200 y de las motocicletas de las Dominar, tanto la 250, Dominar 400. Y bueno amigos, sin nada más que decir, yo soy tu amigo David Biker. Déjame en los comentarios qué te parece. Y sin nada más que decir, nos vemos hasta un próximo video.